Akai Zeliangrongmei re, Taimei re ta lungcchamv guang e twna pupouc na ni sa e. Kumna Makuirongdi Makhel khou ruina, Luangdai khou ruina Taimei ni tam kei cham e twna pupouc na ni sa e. Kumna Makhel Makuirongdi khou ruina Taiguang lungc patna namdow the twna sa e. Taiguang namdowmei tei nowkauna rana bam the, nowkauna ra pi ganv khou tei kanow tei khatna si na puan mak khe twna sa e. Kumta kanow na puan tu makna kamei hei now khat kaw ra the twna sa e. Now khat kaw ra pi ganv khou, atuan pi ra dat pi ganv khou thu, tingkum khat kanei lungc khou kamei pou khat rui puanclou the twna sa e. Kumna pou khat puanclouna, tingsaengmei lungc khou kanow ganvthauhmei tini pou khat puanclou dat the twna pupouc na ni sa e. Kumna pou tei kanei tei tuna ganv pha pat pi ganv khou thu, kapu khou than the, apa rei, anei dak, anei dak khou thow ruina guang tu khang cho twna than pi ganv khou kapu ruina sa daw the. Ana thei rei, nang nei dak khou ai rat zan sw ngam mak khe, nang pu rau Makimei Kaugru Chingphay khou lungc bam katuang e, nang pu rau daeng thu kai than thu de twna kapu rui kadi ta. Kapu tei kanan hei tei garaumei ruina, garaumei na rui ganvthauh, ganvthauhmei na rui garau tu tuang thu kapu rat zan sw ngam tu makna kapu rau daeng thu kaina than the. Than pi ganv khou kapu rau tei ni rat zan sw ngam mak khe. Nang nei ti hei mei guang tu tho twmei hei ai ni sau ru ngam mak khe. Kum pi zaeng khou ruina, luai du riang ting bai ruina nang nei khang hei nap duam duam lu pan the, nap ganv duam duam lu khou, luai pi tu pat patmei ruina nang pu theng guang tuna tat thu de twna sa twna, kanei tei tat gangna the. Tat gangna pi ganv khou, chaeng mazay tangc pi ganv khou bamduan daihmei nai e twna sa e. Mei bamduan khou tei kanei nap duam hi patna tu pi ganv khou, ganv khat tei luai pi tu pat the twna sa e. Luai pi tu patmei ti ruina kapu theng guang tuna lungc kei tuang e twna sa e. Kumna mathang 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 lungc keina Kangpokpi khou ruina Kaugru Chingkhwang, Kaugru Chingkhwang khou ruina Kangla Tombi, Kangla Tombi khou rui Kangla lungc kei e twna sa e. Kumna lungc kei pi ganv khou Imphal Valley lungc tang lu dat pi ganv khou thu, akai Zeliangrongmei nunc guay re twna, Zeliangrongmei ni Taimei guatlou, Taimei ni Zeliangrongmei guatlou twna tingkum ching ching hei kumna lungc gang e twna pupouc na ni sa e. Kumna Kuangsaimei thu tingkum phey khat phey neina di hei akai rui lungc cham guangmei tiki, lih swmei thu, lih ruan hei pungu charuk tang the, charuk tang the, ntaw rui Kuangsaimei thu. Kumna Gairiam nang hei tabui swna thei tuang cho twna sa pi ganv khou thu, Gairiam nang theimei hei, Gairiam nang hei Zeliangrong khou tanbauhmei, mansei kandihmei zianmei pu khat the. Kumna mei ti hei thei bammei hei tabui khou rui cho tw pi ganv khou, pey kasau thau khou kai lungc tang lana, Kuangsaimei ti thauna kai lungc tang lana, pey kasau thau khou duiri thuak ta naimei tei kaanv pat lana, Luseimei nam khou guang lana, kamei tei Luseimei guangcpu now phey dak bammei daeng khou guang lana, dungcna la zayna lu swan bam tuang thu, Luseimei guangcpu tei lau tatmei gang dat pi ganv khou, kanow ti chingna, Gairiam nang ti hei Luseimei guangc ruina swruai tuang e twna pupouc na ni sa e. Kumna Taimei rui akai thu khatna swna lungc gang katuang thu, Tingsaeng Khwanpu twmei hei Taimei e twna sa e. Kumna Tingsaeng Khwanpu hei kumna Luangmei swna, Zeliangrongmei swna ching khou gangna lungc bam tuang cho tw pi ganv khou, kamei hei tai zaeng khou hei guang tu tow ngam ta makna, akai Zeliangrongmei gang guat lana, tingkum lu chui hei gang guat lana lungc bam e twna sa e pupouc na rui. Kumna Tingsaeng Khwanpu hei lungcsaengna bam dat pi ganv khou laengtuang guay ti hei duang keyna, Zeliangrongmei tanbauhmei laengtuang guay ti duang keyna, tai kandih khou, tai kandih khou hei keyna lih sw da the. Tai guang ti hei lih sw pi ganv khou tai guang sibai guay hei ngam mak khe, ngam ta makna, Tingsaeng Khwanpu hei tai khou hei keyna guang tu lu dat the. Kamei hei tingkum chui tamlu hei guang tuna lungc gang dat the twna sa e. Kumna guang tu gang, guang tuna lungc bam dat pi ganv khou thu kazanc hei Begachandra twna kaw ta dat ka the. Begachandra twmei hei Tingsaeng Khwanpu e twna pupouc na di sa e. Kumna Begachandra hei thow cho tw pi ganv khou hei, Geipuang mhaeng nai bammei khou tei, Imphal city lungc khou Geipuang mhaeng khou kaphay Geipuang howna bammei pu tei Begachandra Tingsaeng Khwanpu e twna pupouc na di kadi ru e. Kumna kanheimei khou Thangal General hei akai Zeliangrong Noney district khou ruina lungc luna key ta dat kamei the. Kumna kazanc ruina Zeliangrongmei nunc karuk karian le kawmei thu Moukai Kham twna kaw e. Thangal General zanc hei Kumna Thanggan Lungzeng khou tei kamei general phungc nganvna kuay gang dat pi ganv khou thu, kachampan nunc rui na, mei thu achampan Moukai Kham pu di cho, Moukai Kham di cho twna sa twna, kachampan nunc khou tei pisa zanlou e twna sa e. Kumna katuang posting rui na Kangpokpi daeng khou Thanggan twmei hamh khou tei katuang posting e twna sa e. Khoutei katuang posting tana bam katuang thu Thangganmei nunc rui na aniu zat ti de ta sutna laa dat ka the. Ntaw thu mei tei akai Luangmei e, Thanggan hei ni Luangmei de tiki, akai Noney district khou rui na Thanggan general hei lungc kei tuang e ta pupouc nunc ni sa e. Kumna akai Christianmei kaguay thu, nangpui nangpu tei chakhwang sw o kum tei, nang tingkauh tatnamei kabangbi the, khatni ravchap khou kabangbi the, puipu tei chakhwang swmei hei twna sa e. Pupouc nunc ni sa e, nangpui nangpu hei mik howpui Ravguangc e de, nangpui nangpu tei chakhwang sw de twna pupouc nunc ni kadi tu du e. Kumna aniu puipu tei chakhwang sw mana khat si nuh mak ge. Kumna kandih tuang puipu hei thu, kakandihmei khang thei raumei, kazat tiimei khang thei raumei thu apei Rani khatni apou Jadonang mei hei hei kandih tuang puipu e. Kumna mei hei tini Zeliangrong how makammei chakhwang sw bu rap rapmei puipu nai the. Kum nganvna kanhei zaeng khou rui na thu North East khou lungc bammei kaguay rui na kandih taanv bammei tiki kanhei ti khatna se chakhwang sw rau mak ge. Kanhei tuang birthday khou khatni kanhei theihmei tingmik khou candle tangna se, mun tang khatna se kanhei maengc dalouna chakhwang swlou ni mak ge, kandihmei guay. Kum nganvna kanhei zaeng khou rui na thu kandih taanv bam tuang, kanhei ti thu sa kasi kahow bam tuang, kanhei thu Seitaan de lamh de tw sazin saza bam nganvna Christianmei guay kanhei zaeng khou rui na thu kandih taanvna bam e. Kumna kandih tuang puipu tei chakhwang sw mak nganvna kumna kandih phang ngam nina cho? Nangpui nangpu tei chakhwang sw o kum khou rui na nang tingkauh kandih gang khang de tw bam the. Kum tei thu kandih tuang puipu tei chakhwang sw mak nganvna kumna kandih hei ni laatow ngamna cho? Khat khat se mei hei guang ta ngam tuang hamh mak ge, North East khou kandih taanv bammei guay. Mei hei tei chakhwang champouh sw hei mak nganvna kumna kandih phang ngamna cho? Meic lung khou ni ninglou e. Kumna apou Jadonang khatni apei Rani mei hei hei zati baihmei khou guang puanclou tuang khwan ti thu sangay ni tuang e ta meic lung khou kakhanlou e. Kumna guang saimei kakandih ni mak, kadam history ni mak twmei Manipur khou homeland pat tana bammei hei India mpu rui tii ni kum bammei khou hei apei Rani khatni apou Jadonang mei hei hei guang saimei Kukimei khou swna puanc ganglou tuang khwan ti thu guang saimei thu homeland khatni independent phang lana mei hei ti hei thuanc kuna kanhei tarou si mhunlau khou sarauna chakhwang swna bam puang ring the ta meic lung khou ninglou e. Kumna apou re, apei Rani kanhei rui na thu kanhei touna nunc khou kadi ru du e. Atow ana nunc guay re, anei taanv hei taanv sukna bam thu de ta apou re, apei Rani mei hei rui na thu kadi ru du the tiki katow kana nunc guay kapou kapey taanv, taanv sukmei phaan su su rih swna kakai chana puna kapruai kaptiatna thei ngam khang tu bam tuang. Ninglou ngam mak ge apou khatni apei Rani mei hei ti hei akai zat ti khou puanc patloumei hei katow kana guay thei ngam khang puanc patlou kumna meic lung khou kakhanlou e. Ninglou ngam mak ge mei hei ti hei. Kumna kachap kariak ni khatna swna lungc bam mu de ta katow kana nunc guay khou ti thu kadi ru e tiki katow kana guay hei kachap kariak ti thu kasing thay dat makna nai bam khwan the ntaw kandih khou. Kachap kariak meic tuang meic tuang tat bam the tiki pupouc tuang chapriak khou bam hei, TRC khou bammei khang thukliangmei thu tarang baluh patmei hei thukliang e. Tarang baluh patmei hei tabui khang swna phat tiam cho tw sa pi ganv khou pupouc nunc di sa e. Tarang baluh patmei hei tingkauh ravgang daeng theiku khang tarang pou pey hei tarang baluh pat tuang e twna sa e. Thukliangmei thu akai Zeliangrongmei khang custom khou bammei khang thukliangmei hei tarang baluh patmei hei tingkauh kandih tei khang tarang baluh pat tuang e tw pupouc nunc di sa e. Kumna khamhliangmei chaga ngi chakai gay ngai twmei hei phuam akhatna tuang ngai hamh mak ge. Bambu karhum nimei ni karhum bam kado, la kheng nimei ni kheng bam kandu o. La guang thu akhatna de. Zemei, Riangmei, Ruangmei, Puimei, tingkum ching hei hu thu ruina makhel khou, makui ruangdi khou ruina, luangdai khou ruina ngai cham kai bi ngai e, ta pupouc nu rui kadi ru e. Nang kandih hei mhan mak khou tu ti thu, apei rani apou zat duan nang mei nai tini chakhwang champouc swrou pi ta e. Nang zat ti hei mhan mak khou tu ti thu, nang tuang peysuai phey ban, nang tuang tu ta kachap kariak chakai gay ngai hei observe sw cham chuina sw pi ta e. Mei tingmik kan hei hei, Zeliangrong pui how makam North East kandih khou lungc bammei kaguayna ruina tingthin gay kai kumna observe sw bam bi ganv khou zat ti kaguay ruina ni pingmei nai puni the. Guang dat nimei chakai gay ngai holiday tingmik khou hei meic guaynamei zaupa how ncham dat khou ta karian nei khou rui ruaimei di the.